Hakha Times ni nangkut kan intlai than na tu zan thong karak chimding mi hi July ni kulani ruk zaanlei sumilam pathum tiang kan thai kho tok thong an rak sin ha lai mi ni nun phung le chahol pupa bia le hla lei a bauchan big mi kan pa pu Steven ni keo kum som sri la kum khat ni rolau pi in yang kung khwa July ni kulani ruk zinglei sumilam thai khat la minute pakul rong a mola kan liam tak ama hi National Literature Award chawtu asi lai mi ni nun phung le chahol lei a bauchan big mi kan pa pakhat asi lai chin dictionary akan to pyak tu zong asi chauk tampi le chabia tampi atel mi chatel thiam zong asi pu Steven ni keu chu Hakha peng ran ring khwami yangkung a khosami asi mindata SAC ral boital in ral kap minung pakul tukchu CDF sina an ifon July ni kulani ruk chinram mindet peng a SAC ral boy buji ting title in ral kap minung pakul tukchu an shamnam an chai CDF laya an tangtia zalen media ni atel hi SAC ral kap pol hi makui imnu khwa ral kap sakhana a ummian si CDF pol ni ner shamnam nan cha lawa chun kan ingka na lai tia anti na I SAC pol ni chun an shamnam an cha I CDF sina an ifon SAC phuni nol ngai nak an lak hlana sise an lak nuwa sise makui imnu khwa ral kap sakham ummi SAC ral kap na le palek na hi khwami mizapi na he nei niam ngai in a peng mi an si tia zalen ni chun alangtar Hakha COVID-19 result chaknak velte lak a July ni kulani nga ni a jotnak mu mi zatwak in an tambek Hakha si in a an chekna minung hlai red an chek mi na chung a minung hlai thum an zo I zatwak in twak tik a somsri le panhi an si I mizo tambek mu ni asi ma hi azo mi na hi pidota sang in minung panhi le dorthar sang in minung hlai khat an si tia HCNF secretary Reverend Dr. Steven Lian Hubling sin in kan thai nihin July ni kulani ruk thantlang a COVID-19 zotnak minung somli le pathum chek an si I minung panhi sina zotnak mu asi nihin tiang minung zale kul thum sina zotnak mu asi chang I minung pali mol an liam chang minung somkwani damnak an mu chang tia thantlang COVID-19 Emergency Response Committee in Secretary Puram Kharni a Facebook jamhaya alangtar USA umzai unchatni Chinland Foundation rinton nakcha a tangka tingsomli le tingsri le thongsom sari an bom zai unchatni Chinland Foundation rinton nak Chinland for Chim Life COVID-19 Response Program a tangka tingsomli le tingsri le thongsom sari abom na tia kan thai hi thachwa shopmi hi atuleo kan mi phunle kan ramni kan tanjoma mi pulrai ti nung dau nak le nun nak tampi chan nak a bom chan tu aselai cha a kan sungloi thachwa akan thom tu zai on chat pathian ni thachwa nak pe chin kaun ha se tia Chinland Foundation Chairman Reverend NC Thongthathang ni a Facebook jamhaya alangtar apakhat nak big matupi CDF in nun nak pe tu salai thun shoi upat pek nak chathan an chwa July ni kulani lilio SAC ral kafle CDF ka daw nak a salai thun shoi ni nun nak apek ramlami phuncha a bekam nak fek atwa bantuk in nun nak apek mi chung a upat kan in pek I tantak mi chung khar kan nge chet pi na salai thun shoi nang chu pathian tang nem a nangam te in idin changlo tia CDF matupi ni upat pek nak chathan an chwa tia kan thai July ni kulani nga tiang palewa peng a COVID-19 mizo zan hi lalai ruk an si chang tia khumi media ni alangtar hi mizon ha chung a hin damnak amhumi minung somruk le panga le athloplew mi minung zale somli le panga an si tia kan thai pelewa si inna a her mi oxygen oximeter blood pressure test kits 95 masks le surgical masks facial hand gel le apron ha an si tia kan thai falam peng chunga COVID-19 in mol aliam mi minung somli an si changtia falam shambun Chinland Herald Daily News ni alangtar PCM falam in Reverend Runrong ha kum songa lakum rechu July kulli zan falam si inna mol aliam I July kulanga jing a volunteer pol ni arok anvui July ni kulni rukzan le sumilam pakhat tiang falam peng a COVID-19 in minung somli mol aliam changtia kan thai July thachung a NUG ni nyamaram mi COVID-19 alhan kan ralrin naksi kan chutna laitia NUG ngandam nak minister Dr. Zoe Suni achim
adu July tha chunga COVID-19 ral rin si hi lampani in kan chutna lai pakhat nak papek in NUG ni minung noiruk chajin kan lak lai atu chunding mi si chu NLD chawza chan leo kan raktor rel mi sifun aselai tia thai asitia DVB ni atel lockdown cha asimi falam khwami na cha a falam peng khote zamwal le tili khwami na ni tlanglawa anchin mi ti sik an na chu July ni kul lenelia an rakpek than na tia kan thai hi ti sik an na an pek than mi na hi falam COVID-19 volunteer phuni in khatnu in khatlut in an than phot na July ni kul len ni leo jong a falam peng chong heng khwami na ni falam khwami na cha a ti sik an na an rakpek than bel jang na tia zalen ni atel atu tan da Hakha Times kan thawngchimnak chu hivialin kan rakngol ri lai angai tu nan di lak chunga kanilom zotnak raile ral thalo lak in nanzapi himbom cheu ramu